Eli lihlathi apho umrhanelwa abalekele khona emva kokudubula abulala inqununu ngentseni yangoLwesithathu ogqithileyo. Inxalenye yabasebenzi nabantwana besikolo izibonele esi senzo sihlasimlisa umzimba. Sithe sisahleli kancane seva ngesibhamu sitsho ka-1 sabuya futhi seva sesitsho siphindelela sithi qoqoqo sibalekile saya emnyango sabona uprincipal ewe phantsi sakhala kakhulu. Bekungekho zigrogriso ebezikhona apha esikolweni. Utishane ngumuntu ofikeleleka kubantu bonke. Ekhayeni likamfi uMphakamisi Nciweni, amagosa esebe lemfundo esisiseko aze gqwala emswaneni nolu sapho elubopha ngomthandazo kananjalo. Usapho luthi inxeba linzulu yaye banemibuzo engaphendulekiyo kuba akaqali ukuhlaselwa umfi. Babezihlalela emotweni nefriend yakhe bezityela izinto zabo abazityayo ezityiwa ngamadoda. Vele umuntu nje wabadubula. Wasweleka ke ummelwane lo wakhe nokwangumhlobo wakhe. Asikayazi uba yayintoni. Asazi ke ngoku uba kuphinde kwathi noba into elandela leyo ya last year, kodwa ke sibona ngoku bemchanile futhi benza sure uba kule game akasindi. Amapolisa ayaphanda yaye okwangoku athi esi siganeko asinanto yakwenza nesinyanzeliso sentlawulo yokhuseleko, i-extortion ukutsho. It is alleged that an unknown male followed him while he was parking his vehicle in the schoolyard and shot him to death. He then ran away to a nearby forest. The motive for the shooting is unknown and cannot be linked to extortion.